Jean fixait le bébé, un garçon, le visage rouge, les yeux clos. Il ne ressemblait pas à Jean. Il ne ressemblait pas à Déborah. « Ce n'est pas mon fils !» lâcha-t-il, la voix glaciale. « Il est parfait !» chuchota Déborah, épuisée mais heureuse. « Qu'est-ce que tu dis ?» murmura-t-elle, le cœur serré par la peur. « Tu me mens depuis le début !» accusa Jean. « Ce bébé, ce n'est pas le mien !» Il se détourna et quitta la pièce sans un regard en arrière. Déborah se retrouva seule. Seule avec son bébé et le cœur brisé. Les accusations de Jean résonnèrent dans sa tête. Elle essaya de se concentrer sur son fils, sur son besoin d'elle. Sa carrière d'avocate, autrefois prometteuse, s'effondra. Impossible de se concentrer. Les nuits étaient longues, ponctuées de larmes silencieuses. Le doute s'insinua, minant sa confiance. Amis et famille tentèrent de la réconforter. Leurs paroles semblaient lointaines, irréelles. Comment comprendre la douleur de la trahison, de l'abandon de l'homme qu'elle aimait? Seule dans son petit appartement, Déborah se sentait perdue dans un océan de désespoir. Le visage de son fils, si innocent, était son seul réconfort. Pour lui, elle devait être forte. Un jour, alors qu'elle se promenait dans le parc, Déborah rencontra Pedro. Il était assis sur un banc, dessinant dans un carnet. Son sourire était chaleureux. Ses yeux pétillaient d'une joie simple. Ils firent connaissance, timidement d'abord, puis avec une aisance croissante. Pedro était un artiste, un esprit libre et bienveillant. Il écoutait Déborah avec attention, sans jugement. Pedro l'aida à reprendre confiance en elle. Il lui montra la beauté du monde à travers ses yeux d'artiste. Il jouait avec son fils, le faisant rire aux éclats. Pour la première fois depuis des mois, Déborah se sentit légère. Leurs rencontres devinrent régulières. Des promenades au parc, des cafés partagés, des rires d'enfants. Pedro était devenu un ami précieux, un rayon de soleil dans la vie sombre de Déborah. Le temps passa. La tristesse de Déborah s'estompait peu à peu, remplacée par une chaleur nouvelle. Le sourire de Pedro, sa gentillesse, sa joie de vivre avaient conquis son cœur. Elle réalisa qu'elle était amoureuse. Amoureuse de cet homme qui l'avait aidée à se relever, à retrouver le goût de vivre. Un amour différent de celui qu'elle avait connu, plus profond, plus vrai. « Déborah, je t'aime. Veux-tu m'épouser ? » ?»« Oui, oui, Pedro, je veux t'épouser. » Le jour de l'anniversaire de Pedro, Déborah organisa une fête surprise. Des amis, de la musique, un gâteau d'anniversaire. Pedro était aux anges, entouré de l'amour et de la joie qui l'inspirait. Alors qu'il s'apprêtait à souffler ses bougies, la sonnette retentit. Déborah ouvrit la porte et se figea. Debout sur le pas de la porte se tenait Jean. « Déborah, il faut que je te parle. » La tension était palpable. Le sourire de Pedro s'évanouit, remplacé par une expression indéchiffrable. Déborah sentit son cœur se serrer. Le passé, qu'elle avait tant essayé d'oublier, refaisait surface. Jean s'approcha de Déborah, les yeux emplis de remords. « Je sais que j'ai eu tort. J'ai été stupide, aveuglée par la jalousie. Le bébé, c'est bien mon fils, n'est-ce pas ?» Déborah le regarda, des années de douleur et de ressentiment dans le regard. « Je suis désolée. Je veux me racheter. Je veux être un père pour mon fils. »« Il est trop tard, Jean. J'ai refait ma vie. Je suis heureuse. » Elle prit la main de Pedro, la serrant fermement. « Je vais épouser Pedro. C'est l'homme que j'aime, le père de mon fils. » Jean baissa les yeux, vaincu. Il jeta un dernier regard à Déborah, puis se retourna et disparut dans la nuit. La fête reprit, la musique et les rires couvrant le silence lourd laissé par son départ. Déborah et Pedro, main dans la main, savaient que leur amour était plus fort que la trahison, plus fort que le passé. L'amour avait triomphé.